wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi amayi amene akunong'onesa bondo akulira chifukwa cha mwana amene anakumana naye pa Facebook, ndipo amayiyo amapanga naye chibwenzi mwanayo zina lake ndi Mike Ozunyu amachokera ku Nigeria komweko ku Delta State, pamene mayiwa amachokera ku Nigeria ku Ngwangwalada. Mayiwa dzina lawo ndi Okwaningwa ndi mayi amene ali okwatira komanso ali ndi ana 5. Mayiwa akhala kugwisa ntchito Facebook kwa nthawi yayitali, koma pa 2 February anakumana ndi mwana otchedwa Mike, ndipo chibwenzi chinayambika. Akhala kupanga chibwenzi, amacheza pa phone live, ndi mayiwa akamacheza ndi Mike amatheka kumavu ndizi kumamuonetsa Mike uja, ndipo Mike ankagwisa ntchito magrasi. Tsiku lina anamufunsa Mike chifukwa chani nthawi zonse umavala magrasi. Mike anayankha mayiwa kuti ineyo ndi ndi vuto lamaso nkani ndimavala magrasiwa, koma mayi aja sankadziwa zoti Mike ankapanga likodi. Chifukwa choti mayi aja zamapicha anakana kuti ine zamapicha inayi anthu amayaluka nazo, ndi ankangopanga za video, ndi Mike ankagwisa ntchito magrasi aja kupanga likodi ma video aja. China chilichonse chimene amapanga Mike anauza mayi aja kuti ndikufuna ndalama yakwana 10 million naira, ndipo amayi aja anafunsa yachani. Mike anayankha mayi aja kuti ya mavideo anu kuti ndidelete. Mavideo anje anafotokozera mayi aja kuti ndimakujambulani, china chonse chimene mapanga ndimajambula. Anatumizira mavideo ena. Kenako mayi aja anali ndi mtima ndipanga bwanji. Zotsatira zake anasaka 5 million anatumizira Mike. Mike anauza ndidikira inayo, kenako ndidelete. Mayi aja anati chabwino. Ndakusaka ndalama inayi jaso. Mike anauza mayi aja mutumize 10 million osati 5 million naira, chifukwa kuti mavideowa ndinatumizira nzanga, ndipo nzanga uja ali nawonso, ndiye ndifuna ndikampase 5 million iyo nzangayo pamodzi ngati 10 million yabwereranso ku 10 million. Mayi aja ataona zoti zimene apanga Mike zisizabwino, anapita ku polisi, anakafotokozera polisi vuto lawo, koma sindifuna amuna anga aziwe. Anati yabwino. Kenako anatengana ndi apolisi komanso mayi uja anamuza Mike iyi ndi upasa cash, tingakumane bwanji. Anapeka address, anafika kumene kuja mayi aja ndi ndalama. Mike anabwera pamodzi ndi nzake, amatenga ndalama zija 2 minutes. Apolisi anabwera, anagwira nyamataja kuwaponya mchirokosi. Panopa amangidwa ana aja pa mulandu wake umenewu. Amabwera ngati akugonda, cholinga afuna apange chipongwe. Ndenda bwana ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro, makamaka azimayi ngati mwakwatira lemekezani liwu lina lililonse limene lichoka pakamwa panu. Ngati muzoza kuti munthu uyu si mwamuna wanu, osamuza I miss you, I love you, osamtumizira malo anu obisika. Even pa video osapanga. Chifukwa choti anthuwa amagwisa ntchito zimenezi pofuna kukopyezani, pofuna kukuberani, pofuna kuononga banja lanu. Ndi china chilichonse chimene amayankhula mayi okwatira kapena kuti mkazi okwatira, kaya unena zoti I miss you, I love you, kumpanga munthu oti si mwamuna wako, apo umakazi oti kupanga cheating. Kaya munthu jasuna kumane naye, kaya munthu jasu kumudziwa koma kupanga cheating, zibe ntchito zopanga naye pa Facebook, kaya pa Twitter zibe ntchito, kaya pa Instagram zibe ntchito, upanga be cheating. Kaya sunakumane naye, sukumudziwa, zibe ntchito, upanga be cheating. Komasa mala liwu lina lililonse mmene mukamba pakamwa panu ngati muli okwatira, osapanga zimenezi. Fera anthu akuchulukira, komanso amapanganso zimenezi anyamataso ngati muli okwatira zilemekezeni. Ena amakhala atsikana, nditumizire ndirobaye tiye tipange video call tizijambulana, ukapanga likodi, zotsatira zake amakuyalusa. Nditumizire ndalama apo ayi tikuyalusa. Zikuchitika zimenezi, ndiye chonde akuluakulu khala nosamala. Atsikana apanga nawo, anyamata apanga nawo zimenezi. Sizotengera zoti ndi ndani, ndi akuluakulu chonde khala nosamala.